Terminamos de armar la caja y ahora la estamos haciendo girar, obviamente sin aceite, y hace un ruido. Está el ruido por acá abajo, no sé si es normal. Espero que me sepan decir. Si no, cualquier cosa la desarmo. Nos dio mucho laburo armarla. No sé si es normal eso.